Салам алейкум, суьйре дика, массеран а привет. Добрый вечер всех, кто нас слушает. В основном гӀазкхий, Украина. Мила оттор бу цунна, даже иначе Сырский. Сара. Цига лаьтташ дара хӀун ша и барт ца, и барт аьтту хир бу аьлла беш бу. Телевизор хьаллатий деш дара. Стагана кхана министр обороны дарж белгал. Иштта и къовсам бу Украина. ГӀазкхичо ечу ю, бойуш нах. Байтуш латта. Боккхий нах кхиберш, тӀемца нах шайн нах цара чу етташ байара. Америке лаьтташ вала и барт бан ца ло. Иштта тӀаккха и дара ду уза. Реза ду. Цхьа хӀума дагадогӀа, шен вай хьа, тӀаккха йо, и шен вай арахь болу нохчий бахар. Лох бу латтош долу хӀума. Вай дӀалаьцнарехь, дӀайо. Согласно уставу, олийла дац. Арахь болх бан, бакъ болх беш. Царна гонахь беш. Оцунах дог леш. Эцу аьтту а беш, цу тӀехь нах беш. Дац ерш, массо а дер. Кху арахь бара. Зачаш кхуьйлана, шаьш Ӏедалш ду, важа дан. ТӀаккха и лаьцча, ерш Ӏедал шокхар дуьйцуш дара. Майна мостагӀчун оцунах ладогӀуш бацара шокхар. Иштта бу кху арахь. Вай дерриг дуьнен тӀехь. Я паччахь кхеташ бац, ма тӀехь долчохь лелаш бац, дахийтина. Кху арахь ду борш, арахь йолу исан парламент, совет, хеташ массанхьа. Иштта цхьана хӀуманна эхна вай. Цунца муха ду шу? Иштта ду, иштта массо а дӀадийча, хӀун дийча, шу делла хӀума дуй, иза вайна иштта, иза бала болуш ма бац, аш ма бала бу. Къамел дича а, месо болх вайн дуьхьал болх болу нах буй, цхьацца барш. Хуй, тёща аьлла лелаш схьа Ӏаш бу. Меттахь церан цӀерах лелаш нах бу. Вайн зуламе хӀума ду, вай шу тхо ду, оха тхо лелор, и хӀуманаш лело кхеран бакъо яц. Гур ду-кх цара лелош дара. Бохуш дац цара лелош дара. Лелош дара цара. Оцу хӀуманах тӀаьхьа кхуьуш хир бац. Вай бух тӀера, вай бух вай дӀаяьккхина цара. ХӀинца вайн и юридически иштта дара, цара тола, цара наха, оцу дуьнен вай пачхьалкх, цара бакъ лаьцна пачхьалкхана, дерриг дуьнен пачхьалкх Украинаш бина цара. нийса дан гӀерташ болх деза, кхеташ со. Гатдеш, Ӏарбийн хӀума ца хуьлу вай, цхьаммо дийр долуш хӀума дац, са Ӏала. ХӀума иштта. А? Оцу веза Сусаг. Дала мукъалахь кхана. Цхьа хӀума дуьйцур ду шуна. Дойла. Кханайча. Ша болу и нах чӀогӀа интересно ду. Бакъдерг дийча чӀогӀа Так, Ӏаяд, марша вогӀийла. Марша хила Дала. Вай ден къамел ца хеза цара? Ца хеза боху, ца хезийра боху, звук дика яц боху. ХӀинца хезий яздайша, дистхилийша, вежарий, йижарийша, аьтту бег. Оха TikTok чохь долчара ча мега шунаш. Просто муха хеза Ӏаяд? Сом хеза шуна, Ӏаяд муха хеза алиш? ХӀинца хеза. Всё, супер, Дела реза хуьлда, Асланбек. Ӏаяд, дуьххьара хезаш дацара боху цара, дийцинарг. Дика хеза, баркалла, Дела реза хуьлда. Хеза? Хеза, хеза боху, Ӏаяд, хеза боху. Ва Ӏалайкум салам, Ӏаларвай, марша вогӀийла. Хезаш ву, хезаш ву. Всё хорошо слышно. Дуьххьара дийцинарг ца хеза, дуьххьара дика хеза. Хьуна со хезий, Ӏаяд? Ӏаяд, со хезий хьуна? Со хезий хьуна? Ӏаяд, со хезий хьуна? Со хезий? Хезий хьуна? Хьуна хезий со? Хьуна ца хеза со, ца хезий? Суна хеза. Иза хезий? Суна хеза, хеза. Хеза, да? Хьо хеза, со хези хьуна, со хези. Хьо, тихо тебя. А, ну я поближе тогда. Всё. Хьан звук дика ю боху, хьо хезаш ву. Хьо хезаш ву боху, хьан дийца аят. Ца хези хьуна, хези хьуна со, Аят? Ца хези, ца хези. Юха чу вала, Аят. Ещё раз. Нохмал. Нет. Привет, Нью-Йорк. Привет. Так, иштта хуьлу-кх. Хьо бакъала руснена дуьхьал хилча. Каждый стримехь вайн цхьа проблема хуьлу. И ю шун маркер. И ю шун биргало. Цара вайна дуьхьало яра, новкъарло яра. Цара хабарш дуьйцур ду, уголовный делаш дийр ду, террористаш бохур ду, хьал новости чохь вуьйцур ву, мостагӀа ву бохуш. АхӀа, тӀаьхьакхуьлуш вац мостагӀа. Бакъала аша дуьйцург нахана ца хазийта, вай дуьйцург дӀа ца кхетийта болх беш гой шуна, тӀаккха ду шуна иза биргало, и ю шуна точно йолу биргало. ХӀунда аьлча кхара дукха хӀумаш хьийзадо, а помехаш вайна бен ца йо. И стрим дӀайолаеш вайна помехаш йо цара. И стрим йоьдуш помехаш йо. Россия запрещать до вай дуьйцург ца хазийта гӀерташ. Хьал Радио Свобода юра запрещать. ХӀинца Радио Свобода цициг хилла Радио Свобода. ХӀинца Радио Свобода ФСБшний террористаш гул а бина Ӏаш ю. Цаьрга интервьюш луш, цаьрга хабарш дуьйцуш. Радио Свободига кхечу йолу цхьа Свобода бохуш йолу СМИшка прокол аьлла, Ӏуьрг даьлла дац царна. Вай ю хӀинца Радио Свобода, вай ю хӀинца Голос Америки, вай ду бакъдерг дуьйцуш дерш, вай ду кхара запрещать деш дерш. Хьалха Россия, Советский Союз, уьш бура запрещать. ХӀинца уьш цхьаъ запрещать беш бац. Иноагент ву олу финансировать бо дера. И всё, ни Радио Свобода, вот ша берш кхуза блогерш, кхин берш лелаш бу, маьрша. А вайна шуна гуш ду. Постоянно проблемаш ю, помехаш ю. Сан звук муха ю, Асланбек, со хези, аьлийша, со муха хеза шуна? Чу ца валло-кх иза. Так. Хеза, со хеза, баркалла, Асланбек, реза хуьлда. Так, ждём-с. Алло, хезий, Анс? А, хеза, хеза, Аят. Да? А. Хезий ка. Ду хеза, царна хезчарна йовс. Со хьуна ма хеза, хезий? Хеза. Хаьттий шайна муха хеза, Аят муха хеза? Вайца хаьттинера со муха хеза. Хеза боху, всё отлично, Аят. Самое дело, хорошо. Да, это. Сначала не выключай, там посмотри. Секунду. Микрофон тӀе таӀаяла, Аят. Хьайн телефон тӀе. Звук хезар яц хьуна. Секунду. Вот так вот. ХӀинца хезехь дика ду-кх. Баркалла, баркалла, Асланбек. И вам мир, Петрушенко, и вам мир вашему дому. Салам, да. Вы, Петрушенко, чу а вогӀий, мир вашему дому, олу цо. Да, да. Поляк, украинец, хала. Так. Аслан, ну что, так снова начинаем? Да, давайте снова, Аят, да. Ну, добрый вечер. Салам алейкум, хьоме махкой. Вай дуьненна лаьтташ долу хьал муха ду, вай кхунах хуьлуш болу пайда я зулам муха ду, цунна сагатдеш Ӏаш ду вай, дерриг дуьненна дӀасакхуьссина массанхьа. Хьалха дуьненна лелаве аьтту ца хилахь, хӀинца массанхьа ду вай, вай доцуш меттиг яц. Америка дуьйна, Африка, массанхьа ду вай Ӏаш. Тахана лаьтташ долу хьал вайна гуш ду, оцу Америкасей а, Россисей а беш, цара иранца беш бу, хӀорш хӀокхунца беш бу тӀом. ТӀаккха хӀун а дина, и цигара Украина хьа а лаьцна, цунах шайна пайда бан гӀерташ, и дӀа а лаьцна, чу гӀерташ, и Путинай, цунна гонахь болу нах бу, и етташ бомбаш ю сийсара тахана, тӀейиттина Запорожье, кхечанхьа, массанхьа чу етташ бойуш нах бу. ТӀемалой бац, тӀеман тӀехь лаьтташ берш шаьш дӀасабайуш бу, хӀокхара хьал дийнахь чу етташ, хьал чу Ӏаш болу нехан хӀусамаш массо а юха а еш, байуш нах бу, иштта хӀума ду латтош. Цара, кхара цара дӀа а етта, кхара етташ ерш, в основном, царна оьгӀазло яхна, хӀун ду церан аьлча, оьгӀаз бахнарш. Церан массо а нефть, газ, бензин, колонкаш, и хуьлу йоцу церан машенаш дӀасалела аьтту хуьлу болуш, кхара тӀеетта церан массанхьа заправочный станци ю цигахь чу етташ. Цунна оьгӀаз бахна, гуттар шаьш хӀун дер ца хууш, гӀазкхий бу. ТӀаккха вайн махка иштта цига Ӏаш болчарна а го хир ду иза, бензинца, кхечанхьа хӀума чӀогӀа иштта ледар долуш, бензин доцуш, бензин дац, бензин дац аьлла ваьший. Цигахь заправка леташ гӀазкхий бу гойтуш, очередь ваьшаллиш, специально арабаьккхина нах бу церан, тӀемалой балехь, полици елехь, церан довнаш ца латтийта, кхоьруш цунах. И цига волу довнаш дола даьлла, дола даьлла, иза массо а хӀумаш дийта, ахь шайна юха иштта и берзар кхоьруш. И нах буй цига, халкъа шайна тӀедеза бензин мичахь ду, даар мичахь ду, важа мо аьлла. Иштта лаьтташ хӀума ду, тӀаккха Трампай цигахь лаьтташ дара, Украина лаьтташ дара, церан цхьа проблема ю, ноябрь баттахь хила езаш выбораш ю церан, оцу Конгрессе, Сенате. А Конгрессе, Сенате выбораш хуьлуш, цунна кхунна эшам хуьлуш хӀума ду. Цхьа хьалха ца хилча агӀор 35-36 процентный поддержка йолуш, рейтинг йоцуша, вушара Трамп хьадийцарехь. ТӀаккха хӀара хӀун а дина, цхьацца и хӀума юхадерзо гӀерташ, иштта дӀасауьдуш, хьауьдуш лаьтташ бу уьш, хӀинца тахана выбораш цига хилча, цигахь выбораш еш хила болуш буй, цаьрца лелаболуш демократаш. Камала Харрис юй, цо тахана толам боккхур бу аьлла, и хӀума ду хьадуьйцуш. ТӀаккха цунах кхерабелла, эцига церан вукхара, ас мел аьлла, Сенате, Конгрессе цара толам боккхуш, тӀаккха массо а кхунна когаш бехк, куьйгаш дехкаш, массо а ма дайша йолуш хуьлу церан тӀемца долу хӀума, кхидара юкъ чохь долу хӀума, массо а цо Сенате, Конгрессе церан керахь хуьлу цара голосовать дечу хенахь, хӀокхунна дайша йоцуш. Но более того, даже цунна Конгрессо цара гӀуллакх айдина, импичмент дӀаваккха аьлла, айда йиш йолуш хӀума ду иштта. Иштта Ӏедал ду Америкехь. И санна дара дац Россия. Россия цига хьалхе веаш Путин ву. И массо а, и Конгресс, ца Конгресс, и Дума, ца Дума, дерриг Совет, Россия мел йолу массо а оцу территориш тӀе шен луъург деш. ТӀаккха хӀара диктатор ву, хӀара импери ю, а важа, муха а далехь, оцу Трампас хӀун а дуьйцехь, цара хӀинца, как говорится, к ногтю аьлла, ДӀатаӀо еш йиш йолуш ду, нагахь санна хӀокхеран Конгрессе, иза ас аьлла йолу и Сенате, цигара халкъо, хӀокхеран депутаташ дукхах болуш, харжам хуьлий, тӀаккха хӀокху Трампе гӀуллакх телхаш, галдолуш хуьлу, и ша дуьйцуш долу хӀуманаш дийца йиш хир йолуш вац, а хӀинцалц цо хӀун лелор аьлча, эца хӀара президент отталехь дуьйна хӀеттахь, цара хаьржина конгресс яра, оцу конгрессехь дукхахьа ерш бу кхеран консерваторш бара. Цундела иштта цига а болуша, шен хӀун а лело йиш йолуш, и къамелаш ду, кхо деш дара, любой шен аьллачунна цаьрга куьйгаш а айдойтуш, и хӀума чекхдоккхуш. Даже цо чекхдаккхийтиша, царна юкъе цунна дуьхьал, дера конгресс буй, консерваторш цунна дуьхьал, кхунна, в общем, кхунца болу нах, кхунна команде болу нах буй, оцу Сенате, конгрессе болу. Цхьацберш кхунна дуьхьал болуш, иштта къовсам болуш лаьтташ хӀума ма дуй цигахь дара. А оцу Иранца и тӀом дӀабахьа безаш иштта сурт уьттун Ирано кхо аьлларг деш яц, Ирано цига арай чуй мел йолуш йолу массо а и нефть иза эца танкерш массо а цо цхьацца миллион, шиш миллион доккхуша, ца делча тохий-тохий чу йохуьйтуш, иштта и хӀума латтош уьш а бу. Иза ваьше цигахьа царна атомный бомба оьшуш яц, и хилча хьайна цхьа хӀума дан йиш йоцуш, иштта висина Трамп. ТӀаккха церан оцци, оцу хӀун ду, 40 или 35% дуьнен тӀе мел доккхуш долу нефть дуй, оцу Ормузский проливе цига волу арадолуш ду. Цигахь Иранный, Ираккай, божа, вуьйцура, Катар, ца Катар, массо и арабский пачхьалкхаш, и нефть доккху. Иштта цигахь ю вокруг этого. Цундела цара ара мел доккхуш долу нефтин цуьнан контроль йиш йолуша, цуьнан контроль йича, дуьнен тӀехь, допустим, вайн 10 литр оьшу, а вайн 5 литр мел луш дац, тӀаккха кӀезгах, даже машенца дӀадан йиш йолуш, иштта и положение дерриг дуьнен тӀехь. Иза уьттача, даа, мала, массо долуш долу, массо мана, цунах а эшам хуьлуш, доцучу мах хьалаболуш ву дерриг дуьнен тӀехь. Иштта хӀуманаш ду ала гӀерта со, цара латтош дара, лелош дара. Цундела, хьоме махкой, дуьнен тӀехь хьал иштта ду. Вайна цунах дара хӀун ду аьлча, вай сагатдеш оцу украинца беш болу тӀом, и гӀазкхий аьлча, и Российский импери юй. Церан эшам болуш и дӀадерзехь, тӀаккха вайна пайдехь хуьлу иза. ДӀа ца дерзехь, юха и латта, и сурт латто йиш ю церан. Цхьа хӀума ду, вай пачхьалкх, вай кхоьллина йолу пачхьалкх, дуьнен долу низамца вай кхоьллина йолу пачхьалкх, и цара бахка а баьккхина, бакъо йоцуш вай и мохк дӀа а лаьцна, цара цига Ӏедал а кхаьдина, иза дуьнен долу низамца догӀуш дац, церан бакъо яц иза дан по уставу ООН, по уставу, по международному праву церан дан бакъо яц. Церан дан бакъо ца хилча, и хӀуманаш цаьрга лела а ца дойтуша, окхара уьш дӀа арабаьхча, вайна а цунах аьтту хир болуш хӀума дара иза, украинцаш уьш арабохурехь. Уьш арабахийта, цунна накъост де, кхидара дан, и ца дуьхьал ваьллеш, и Трамп вара, шена аьтту лоьхуш. Кхечу нахь, вукху нахь, финансови хӀуманаш ду-кх цо лелош дара. Цхьана а вара, Путинца цхьа а кхин барт ца хуьлуша, цунах гӀуллакх хир дац аьлла. Иштта лаьтташ хьал ду оха дуьнен тӀехь ала гӀерта со. ТӀаккха ас аьллара, тохара аьллачунна кхин ас и тоха хӀума дац. Иза ду мотташ ву со, Аслан, хаттарш дан лаьтта, оцу хаттаршна жоп луша, нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь къамел дер ду-кх вай, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, шайн хаттарш далахь, уьш язде, уьш дӀадуьйшур ду шуна ас. Всё как обычно, доццалч. Аят, хӀинца цхьа мел хир ду иза? Ну, дика хан ю-кх иза, цхьа бутт хьалха интервью чохь, ну, бутт а бац иза, къамел деш хенахь, цигахь хьадиркха, Закаев Россина тӀелатийта ша министр дарж охьадуьллур ду ша, ша Россина тӀелата воллу ша бохуш. ТӀаккха и кусок хадайина, чу йиллинера ас TikTok чу, YouTube чу, иза цхьа резонанс хилчу тера ду, бойла. Бакъдаций, иштта хӀун яа динарг дуй, шу мотт эладита лелаш дуй бохуш дац, кху динарг, как государственный чиновник ву бохуш волу, иза дийцар ца тов царна. Муьлш бу уьш ца товш берш, муьлш бу? Муьлш бу ца хаьа, аноним. Сибат дош ду, тӀаккха цара дуьйцуш дара цхьаъ хьало, Гульчатай буй, хьал ца ма цхьаъ, белая соса пустыня уж. Цуьнца юьхь лача а, кер лача а, къамелаш дан хьан гучудовла ала, бакъ ду дац. Со ву-кх цигахь хилар, суна хезна, суна гӀазовш, со цу чохь волуш, со къамел деш, со хезна-кх цо. Цига баха беза ша, шен должность Ӏа а долур ду, цига даха деза, вахана и къамел деш вара иза. Амма цига цо дара, и къамел дара, иза цига воьдуш, массара ву моьттуш, цу чохь президент вара, цу чохь кхин нах бара, хӀокху арахь нах бу, и нах иза хезнара. ТӀаккха иза кхин доккха, хӀинца цунах гуттара иза важа аьлла, дийца ма дац цхьана агӀор. Ну, иза цунах дара хӀун ду аьлча, харцо цо юьйцуш хилар. ХӀинца тӀаьхьа шайна, о, иштта чу а бахара цара, иза делла, къамелаш деш цо хилар. Цуьнга цу кхин цунна дуьйцуш ма дац, цо иза дийца а дийцина, кхузахь харцош юьйцу, и санна харцош цара леладина аьлла аса. ТӀаккха цо иштта вуьйш чу бахара цига, цо, хӀун ю сара, Дагестанехь. Арца а воьдуш Ӏийра. ТӀаккха цунах дара цхьа хӀума а ду. И шен чу боьлхучу хенахь, 6 августа 99-го года вара, Басаев Шамил шен отряд эцна чу. ХӀара цаьрца ваха а ца вахара, иза билгал ду, и къамел деш оцу чу гуттара и дуьйцуш ма вара иза. Это точно. ТӀаккха важа ду, и гӀазкхи вайн чу а баьхкина лаьтташ хан ма яра иза. 17 июля, 17 июля 99-го года гӀазкхи хьал северная территория, вот чу а баьхкина, хьал дукха хьал де бойла, вайн бомбаш етташ шайна далош дара, кеманаш чу хьаьхкаш, чу баьхка церан арми чу а еана лаьтташ яра. Ах, вай цу хенахь хӀун дара аьлча, вай парламенто, и кхечара президенто дийцира, хӀун до вай цунах аьлча, вай хӀинца царна дуьхьал тӀом бай, гуттар дуьхьал хӀума а ца тухуш, цаьрца барт балор барехьа вайна аьлла, церан думе а, церан президенте а, церан массаьрга а дӀаса къамелаш деш, яздеш, чу уьхуш, мичахьа соцабина, юха дӀа ара муха бохур бара и гӀазкхи аьлла. Иштта лаьтташ и хӀума дара. 17 июля чу бахча. ТӀаккха кхино 10 де дӀадаьллачул тӀаьхьа, иштта гуттара вай оцу хӀума тӀехь дукха шайна дуьхьало еш ца хилча, гуттара хьал-хьал тӀе а баьлла дукха тӀехь дуй, за Тереком цигара. Цигара хьара снаряд чу етташ, буьйсанна кеманаш чу хьаькхаш лелаш бара. ХӀара 6 августа ма ца вара, тӀаккха вай 27 июля чу баьхкина аьлла, нарушили договор о мире аьлла, вайн парламенто постановление яьккхина. А хӀокху 6 августа чу боьлхуш ду кхо дина къамел. Я чу вахча, ца вахча, белаш хӀума дац ас, но и харцо йийца еш дац. Ша гуттара цига вахаьча вац аьлла, кеп латто еш дац. Цигара вахча, иштта ца бахча, иштта бахана, иштта нийса дуй чу буьйла аьлла, церан со с тыла тӀехьара царна и тохарг аьлла чу бахана бара шайн аьтту болехь. А цунах цара ерриг цхьа спектакль вайн, вай цу хенахь информационный хӀума ма яцара, дӀадийца, хьадийца, хӀинца тахана санна ерригахь массанхьа цхьа дуьйцур дара. Иштта чу бахара, чу бахча, цигара цара и цхьацца болу суьйля хьалагӀатта а бинаш, дуьхьал леташ санна цхьа кеп хӀоттийна, о, туда-сюда, чеченцы напали аьлла. Шаьш чу а баьхкина. Шаьш чу а баьхкина, гӀазкхий байна. И ша эскар чу а далийна, я цига вахана аьлла, цара и кеп хӀоттийра. А хӀокхо иза нийса вахара, цо динарг иза а дара, иза а дара, ала ца лош, ша иза аьлла доцуш санна, аса иштта чу а бахана, цара хӀума талхийна аьлла, хӀокху цхьаммо дуьйцуш долу хӀуманаш ю оха арахь, цхьацца болчара. Гулваьлла, о, Басаев пошёл зел. Басаев ме кхара кхин мостагӀа хила а ца хилла цхьа а. Басаев шен мохк защищать беш, шен махкана дуьхьал ара а ваьлла, вуьззина шен къонах вара-кх махкахь массанхьа. Цхьа хӀума дара цунна, массо а дийна волуш, массеран а цхьа гӀалат доцуш ма ца хуьлу, Ӏа вешна, дӀахьаьжна кхидерг. Амма оцу политика цунна ца тӀехкхуьйсуш, массо а кхиберш санна цхьа политика, арахь йолу политика вай тӀехкхуьйсуш дацара. А яра хӀинца окхара, цхьацца волу окху ара цара, кхечара, вай Эже цамаш дуьйцу, иза цо дира, важа дира аьлла дуьйцу цара. Цара дийцча, ца дийцча, кхара дуьйцуш дара, хӀун ду, харц хӀума ю цара юьйцуш яра. Вай вайн гӀуллакх отстаивать дан дезаш. Яра хӀинца ша цига цара аьлла, царна хӀума ца олуш ераш вара. Ахьа, вало гӀазкхаша иза дуьйцу ден. Я полагаю, гӀазкхаша иза чу бахьана аьлла, церан бехк бу аьлла ден. Окхо иза дуьйцу, ша иза дуьйцу волушехь. И ду ас ала гӀерташ дара. Кхетий шу? Оцу чу хила нах бу, шен Далла дуьхьал дӀабаханарш бу, хӀинца а дийна барш бу, иза хезар, и гинар. Иштта хӀума ду-кх цунах лаьцна дуьйцехь. ТӀаккха кхидерш, важдарш, и санна кхидерш ма дуьйцу окхара, иза дийца ца хьаьрча. ТӀаккха и къамел деш барш буй, шай дийца, юьхь елла, юьхь гуча а яккха, де къамелаш. И пайда боцу къамелаш ца деш. Дуьйцуш дара вай халкъана тӀаьхьа тӀейогӀучу замана, вай махкахь цига Ӏе а, деба а, вай халкъана аьтту хир болуш хӀума дуй, цу тӀехь гӀерташ ду, хӀума вай дуьйцуш дара арахь. Окху арахь болх бан безаш ду вай, окху арахь болх ца бича, вайн метта цхьаммо а бийр бац. Ас хьалха а элира ас, вай цӀа мацахь Казахстане даханчу хенахь, цигахь вай нах цигахь, и кхузахь цхьаъ стаг вахийтина, Америка паччахь, Англи паччахь аьлла, Сталин вай арадохур дацара аьлла. ТӀаккха и дуьйцуша, тӀаккха массарна а ма чу вац-кх вайн цига вахийта стаг бу. А тахана 200, 300, 400 стаг ма ву окху арахь, эш мотт ца цу деш Ӏаш бу. ХӀун ду лелош дара, дайра? ХӀун оьшуш бу? Вай я долуш долу хӀума дӀаала, вай дийна ца хьалча, окху арахь барш, эш кху схьа а баьхкина, цигара и гӀуллакх телхина аьлла лелош волчу, окхара хӀума ала а ца олуш, хьан дуьйла хьан гучудолу къамел де аьлча, цигахь иза ду, важа ду. Массарна а ду иштта, дешчо накъост дан деза, наоборот, дан а деш, лелаш болу нах буй, со валахь, кхин вара, царна накъост дан деза, эш дуьхьал бевлла, дуьхьал. Оцу Закаевс хьал кхечара вукхара кхара лелош болу хӀуманаш дуй, иштта вайна массарна а, даже и соьца Ӏаш бу, царна дуьхьал къамелаш деш ду, вай халкъана дуькъа деш къамелаш ду. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Аса дийцачаьрга, и дешчаьрга ас иштта дӀадоху и къамел. Шаьш цунах дан иштта дац аьлла, да, къамел я эшаш дац, пайда боцу къамелаш. Вообще. Аят, и хӀинца и Шамала, вай национальный герой ву иза, вай хӀуъа багӀа, окху наха хӀуъа багӀа, история иштта бийкхи висар волуш вац иза, уже цуьнан кинчик дӀакъовлаелла, и уже Далла дуьхьал вахана. Цо ша динарг вайн массарнага а гуш дина ду, вай къоман дуьхьа шен са, шен гергарчу нехан, ма дукхачу нехан накъостий, массеран а лета-кх иза, дац. ТӀаккха хӀинца и хьа а лаьцна, и цунах и враг вина, иза вай нохчашка и бехке ву, и преступник ву, и террорист ву аьлла, и ала, и чӀогӀа и лаар уже масийтта шо ду-кх цара, переговораш йолуш дуьйна дӀа и цара дуьйцу, хӀинца и Закаевс дуьйцург гӀаьскхи программа ю цо юьйцург, и бехва. Иза и хӀун бохург ду? И вай предать вича, цуьнан память вай предать йича, вай мах хадабеш дуьйцуш ду цара хӀинца уже, и воццушехь цунна иштта цӀе кхоллар. Иза хӀун дуьйцу цара дуьйцуш дара? Нийса хаттар дӀа а динарг. Цара дуьйцуш дара. Вай иза аьлча вай ӀатаӀар ду аьлла. Къурд олуьйтуш бу-кх уьш. Вай къурд олуьйтуш. Ерш шай, хӀун ю сар, цхьа а бакъо йоцу чу а баьхкина, 100-тысячная армия яхаш хьалха чу а баьхкина, хетий? Хер цига человек 50 или 60 цига бахча, хӀара чу а бахна, охар деррига массо а ду, хӀара террорист, бандит хила, хӀара чу а баьхкина, кеманашца, оха дуьнен мел хӀума чу а йийтина, оцу почти 100 тысяч человек ваъ вина, ерш террористаш бац. Бац. А долуш долу хӀума дуьнен вай дийца ма деза, вай тӀаккха вай ӀатаьӀна хилча, вай ӀатаьӀна дойла дерриг дуьненна а гур ду. Да, уьш террористаш бу, ерш антитеррористаш ерш бу. ХӀорш цӀена бу. Кхин цхьа хӀума дац, и къамелаш цара дар дуй, и тӀаккха и кхузахула цхьацца болчара дуьйцуш хеза суна, хӀокхо. Иза къамел деш болу нах бу, и ша чӀогӀа ледара къамел ду цара деш дар. Вайна чу а баьккхина, а цу хенахь цига переговораш йолчу хенахь хьа а баьхкина, цунах цига подписать, цигахь цара и протокол подписать вина Закаев о том, что террористаш бу, уьш кхидӀа ду, уьш цхьаьна хьа а лоцур ду аьлла, протокол подписать йина мукъ и Закаев. Иза а ду-кх шуна, хьан шуна бакъдар дийца. ХӀетта цига иза вахана дан переговораш яра, переговораш дан и протокол подписать динчул тӀаьхьа. Цу юкъе ваха веза хьо аьлла, соьга вайн массара тӀемалош, президент цара хьо ваха веза аьлла, со тӀевахча, иза цига иза подписать дина Ӏаш бара-кх уьш. А хӀун дара аьлча, вместе с русским мы вместе будем ловить Басаева. А вай массарна царна къоман сий еллера. Иш вайн турпала бойла ховш бара вайна. Иш бала баха а бахана, и тӀом сацо бахана бара цига. Вай хӀанз дӀа а таьӀна, Ӏийса шуна дуккхуна. ХӀанз вайн я сискал, я дӀавижа меттиг йо, хӀума дац, туда-сюда. Хан юха чу баьхкина, санна лелар ма ду цара. Цхьана агӀор вайн бакъо вай, иза, царна дӀа а елла, вай Ӏа а таьӀна лаьтташ хаза тӀаккха муха хир ду? И дойла яц аьлла гӀерташ. Цундела вай кху арахь деш долу болх иштта бу. И къамелаш дан а ма дайта цаьрга, дича, хьан гучувайла делла къамел любойчу. Хьан гучувайла де. Хьан гӀолакхаза ахай къамел де аьлча, хьан хен и Закаев къамел ца деш, лечкъош гуш вуй шуна? Цо лелош дара, цо лаьтташ дара, суна дика ма ду. Цо латтош дара, цо тӀе мел ийдина документаш, аса я аша ийдина дац, цара тӀе ийдина ма ду и документаш дерригаш. Вай вайн юкъа я бийцар, я тӀом бийцар, иза дац, хӀокхара вайн кога туьйсу, когаш, куьгаш дехка а дехкина, вайн хӀокху арахь кхара болх ца болчу, вай гӀуллакхана, вай халкъана аьтту хӀокхара ца байтаьрча, латтош долу хӀума ду дагадогӀуш дара. ХӀокхара и хӀун лелош, шайн хьала шефаш дуй, шефаш, иштта балехь, я цара накъост дан гӀерташ бу, я пиарца деш бу, хьала артист шан мугӀал, артист ша сцена ара ца ваьлча, дӀаваьлла санна хета цунна, как будто он умер считается. И хӀумаш ца лелаш, хӀокхеран гӀуллакх арадевлла лелаш ду вай халкъ. Я вай халкъе аьтту бан дезаш ду вай. Вот в чём дело главное. Цомгуш нах бу-кх. Аят. ХӀинца Иране уже масал ду, кӀира ду я иттолгӀа де ду, вовшен чу бомбанаш ечу, Ирано хьадийцарехь уже боккха тӀом болабелла бохуш къамел деш Иран ю. ТӀаккха чу йогӀуьйтуш цхьацца группаш хилла, курдаш хилла, уьш хилла чу богӀуьйтуш Иране. ТӀаккха министр иностранных дел Ирана цо аьлла, Турцино чу ца битана уьш, Турцино новкъарло йина царна, уьш царна некъ дӀа а къевлина чу ца буьтуш, иштта шайна гӀо даьккхина Турцино бохуш. ТӀаккха хӀинца Трамп Турци ваханчу хенахь, цхьа саммит йолуш хенахь, Турция яра иза, Швейцария яра. Цигахь саммит йолуш хенахь, чугӀал парс баьккхина вохуш ву Эрдоганий, Трампий, чӀогӀа ши доттагӀа волуш, чӀогӀа вовшен ца хилча ца мегаш санна. ТӀаккха хӀинца хӀун аьлла хета хьуна, Турцино лелош дерг и хӀун ду, тӀаккха и тӀом цхьа самсалур буй, генабер болуш буй иза? ХӀун аьлла хета? Цунах дар муха хета аьлча, Ирано латтош дар дуй, Ирано. Иш бусурба нах бу, шииташ балехь. Амма цара цига латтош дара, оцу вай мостагӀа вуй, оцу Путинца барт бахана цо лелош дара, Иран латтош дара дай. И вай тӀеэца мегаш дац, тӀеэцийла яц вай. Вайна цхьаьна эца вай тӀом беш хенахь, вайна иштта чу баьхча, вай накъост ца деш, вайн букъ берзина лаьттараш. Цундела Турцис ша лелош дар хӀун ду аьлча, цунна хӀун хета аьлча, иштта шиъ бахана цо буьйцуш болу курдаш шу бахана цаьрга и тӀом байтина цигахь ерриге, и, как говорится, и цӀе ялийта лууш бац. Иза потихоньку цига иза яьлча, кхуза дӀа чу а бахана, иза цӀе йолехьа, пожар йолехьа, тӀаккха кхарна шайна и юхахь чу ян мега аьлла, цунаха иштта ийзалуш хир бу-кх Эрдоган, я так думаю. Иштта меттах суна. Иранехь тӀом балийта ца лууш хуьлу-кх тӀаккха, получается. Да, цига тӀом балийта, наземная операция яйта, кхидара, важа дара цара дуьйцуш дара. ХӀокху ша эскар хьалха, американец эскар хьа чу а далийна, тӀом бер ма бац цигахь. Еш цига хӀун дер дац, еш дӀа чу а хьахкина, вуьйш хьан тӀе а летта, вуьйш юххе хьа а баьхна, ерриге цигахь вспыхнет пламя войны. Окхара хӀун яра, снарядаш, ракеташ луш, готтар, и дерриг, и южный, как говорится, Ближний Восток взорвать, получается, будет. Видите? Да, да. Цунах иза хилар кхоьруш хӀума ду-кх суна хетарехь. А тем более, курдаш буй чу бахча. И шайн пачхьалкх еза аьлла курдаш окху Турцехь бу, оцу Сирехь бу, я цига баха цара лелаш, цара шайн пачхьалкх еза аьлла, цхьа хӀума ду церан къовсам. Шайн территори пачхьалкхан цара кхоллийта шайн территори дӀаелла лууш бац. Я Турция яц, я Сирия яц. А цара дуьнен долу низамца санна цара дӀа а даьхьна, признание йойтуш, кхидара деш цара динерехь, тӀаккха цхьа бакъо йолуш хӀума лелор дара церан. Церан бакъо ем ю тӀаккха дуьнен долу низамца, и цара чекхдаьккхинехь, вай санна масала. ТӀаккха церан бакъо хир яра шайн пачхьалкх не только тӀом бина, а ещё с правовой точки зрения и отстоять дан, и дийца бакъо хир яра церан. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. А и Джо Кент бохуш цхьа американский бывший глава антитеррористического центра ву-кх, национального антитеррористического центра. Цо и тӀом сацабе аьлла, дӀаваьлла ву и цу балхара, тӀаккха хӀинца а язъеш ву и, оцу X чохь ву и даиман, хӀора дийнахь яздо цо, хӀора дийнахь интервьюш ло цо. И тӀом сацабе, вай цигара дӀадаха деза, вай юха ца девлча, вай на десятилетие втянуть дина, цунна и 10 шарахь, кхин а 20 шарахь тӀемаш ван безар бу вай. ТӀаккха цунна тӀаккха а толам ца хуьлуш, Афганистанера санна, кхечанхьара санна дӀадаха дезар ду вай, хӀинца дӀадахийта вай бохуш, къамел деш ву иза. Амма и цо бохушехь, хӀинца вовшийн чу етташ, и болх бу-кх церан буьйцуш. ХӀун кхочушдан гӀерташ ю Америка? Цунна хӀун пайда хуьлу хӀинца? Атомный бомба а яц церан цу Иранне. Шаьш йийр яц а боху цара. ХӀун бахьана ду? Ну, Израиль бахьанехь ду теша шадерг а? ХӀун аьлла хета хьуна? Цига цара лаьтташ долу и хӀума дуй, постоянно Израильца цара къийсам буй церан борш. Иза бу Ӏама алар, так? Цхьана агӀор. ШолгӀа агӀора, иза яхь дӀа ца яла гӀерташ, чу гӀерташ ву Трамп. Массо а ма дӀа а дийзина, массо а ма решить дина шаьш аьлла, гуттар мы победили аьлла, Ӏама хиънера иза. А цунах Ӏан хаар ца хуьлу тӀаккха, хӀокхара ас ма-аллара, вот Ормузский пролив ю, цига волу арамал долуш волу танкер, хӀара хӀора танкер шайна дийнахь, допустим, 50, 60, 80 танкер цигара ара йолуш хилча, тӀаккха по 2 миллиона хилча мел хуьлу иза? 40 хилчий? Ну, 50 минимум, 50. 100 50 хилча, ну, 80, 90, а? 100 миллион. 100 миллион. Хуьлий? 100 миллион. Цхьа бутт балахь, миллиард хуьлу, тӀаккха ши бутт, кхо бутт балахь, царна цхьа хӀума ца еш, постепенно цара разбогатеть ду аьлла, цунах, иза ду цара дуьйцуш дерг, Ӏалаца. А цу гӀуллакхана чу етташ церан, Иране цара чу етташ йолу, цара снаряд чу етташ йолу, церан установкаш шайн, церан цига мел йолу армейский хӀуманаш ю, царна тӀеетташ американцаш бу. ТӀаккха даже царна дӀаетташ бу, хӀинца цигахь наземная операция ян гӀерташ бу. ХӀокхунна цигахь полностью и тӀом айбина чу ваха, и лело хӀокхунна тӀе аьтту болчух тӀе бац. Аьтту муха бац аьлча, яра хӀинца, ас ма-аллара, и выбораш ю хӀинца хургйолуш ноябрь баттахь. ТӀаккха массо а агӀора кху мел лелан долу хӀума кхидара, важдара, цу хӀуманна реза боцуш демократаш бу, царна пайдехь долу хӀуманаш ду кху лелош дерг. Цара массо а агӀора гучувоккхуш, цу мел лелан хӀума дӀаяздеш, кху массо а Ӏаш ма бу уьш, ерриг шайн пропаганда деш демократаш. ТӀаккха цунах уьйзалуш, цига открыто шен массо а ара, массо а, как говорится, аьтту болуш, Конгресс, Сенат шегахь хилча, гуттар чухьахкалор волуш вара иза. Оцу хӀумано сацийна латтош. Иштта хӀума ду-кх иза. Хьагучу агӀор. Аслан. Ӏусманас боху, Иран Кувейт чу яла гӀерташ бу боху. Цунах хӀун аьлла хета, Аят, Кувейт чу шен Саудовский Арави шен мостагӀа ву аьлла дӀакхайкхина селхана Ирано. Ну, масийттаза кхайкхина селхана, уьш врагиш бу, цаьрца цхьа хӀума хир дац аьлла, иза Кувейт чу бан гӀерташ бу боху, Ӏусманас, суна хезна дац, ну, хӀун аьлла хета, иштта дальше иштта цхьа майра а бойла дӀагӀур бу аьлла хета иранцаша? Ну, иза цига чу баха царна хала ма дац. Через пролив дӀадехьа бойла, чу баха, иза хьалаца хала дац царна, Иранна. А вуьйш хьан тӀе бахка аьтту болуш бу положение цига, ас ма-аллара, ю хӀинца Америка, ерриг. Ерриг цига, ерриг пламя олу гӀазкхаша, пламя войны яхача, хьо саца, хьуна дийца ду, хьай хьуна реза боцуш шаьш эшна аьлла хеташ бац иранцаш. Иранцаш оцу мостагӀчунна, вай мостагӀчунна хьеший бу Россия. Да, я хӀума иштта, мелла иштта, дерриге чучдан ду иза, цунах хӀун хир ду, муха ду аьлла, массо а цунах хьеший бу, ас ма-аллара, дерриг дуьнен долу бензинца долу хӀума дуй, мах хьалаболуш хилча, тӀаккха массо а агӀор Трампана гӀаж кхеташ хӀума хуьлу цунах дерриг а. Иштта хьал ду кхара, цхьана агӀор дерзо гӀерташ лелаш бу уьш бан. Дуьйцуш ду церан, дӀа а юхуьйтуш, дӀа а юхуьйтуш, къамелаш ду церан дешнаш. Суна хӀума хетта иза вуй, Трампо хӀокхуьнга ала мега, мила вара, Эрдогане, дуй? Суна иштта моьтту хетий хьо. Иза цига хьажа саца къамел де аьлла. ХӀун хир ду ца хаьа суна. Аят, окху FG бохучо хоьтту, Аят, Иракий, Иране цкъа а тӀом хир бу аьлла хетий хьуна? Ну, Ираке, Иране хи тӀом хир бу аьлла ца хета суна, церан уже Ираке хьалха йолу и запас яц совсем. Иштта, да, они уже полностью под, царна мел долу хӀума там чу а баьхкина, полностью арми чу а яьллина, хӀаллак ма бира цара американцаша Ирак. А даже церан и Саддам хьалауллуш, цара динарг гира. Так что здесь вопрос такой. А Иран цига, хӀинца нагахь санна иза майра а яьлла, хӀокхара дӀа хӀума доцуш хуьлехьама, хӀун а дийца а йиш ю церан Иран чӀагӀлой. Цара накъост дан шен долчу агӀор накъост дан гӀерташ ерш а бу, гӀазкхий бу, Путин ву. Иракан Американо гӀо деш хилла, Аят. При помощи США Ирак вторгнется? Ну, тӀом булир буй? Ну, Иракан толам баккхийта, иза гур ду вайна, иза гур ду, если они Кувейт чу, Катар чу бахарч балахь. Катар чу бахарч ба элар яц. Кувейт, Кувейт чу бахарч балахь. Катарна вукхунах чу бахартар бу. Шайн аьтту болехь. ХӀара дӀа цо лелош дерг гуш ма доккхара. Я цхьа а яр дина, важа дина ца волуш, и кемаш хьа чу яьккхаш, тӀаккха кхуза хьаена, йистехь, и пал хьийзийта. ХӀинца хьало цига дӀа а бигина, кхузара украинцаш буй, уьш дӀа а бигина, цара дуьхьал ечу дронаш юй, уьш, вот, украинцаш дӀа а бигина цара цига, Катарай, Кувейтай, кхечу Саудис, шаьш Ӏамаде, шаьш санна йолу и чие аьлла. Гойтуш дара, хьалха хӀинца а гойтуш ду цаьрца. И Зеленский даже цига вогӀу, цаьрца барт бина хьавеана. Что, ну что, Аслан? Вай название тахана стриме лаьцна цхьа жимма цунах хоттар дара соьга. Крым практически отрезать йина, чу дахьаш бензин дац, 300, 300 сом доьгӀу боху, 300 рубль доьгӀу боху. Оцу бензинах. Литрах. Литрах, литрах. ТӀаккха Россиян чу етташ ю, хӀинца Подмосковье йиттина хӀора дийнахь санна чу етташ, чӀогӀа болх беш бу украинцаш, Дала аьтту бойла церан. ТӀаккха цунах хӀун аьлла хета хьуна, и Крым кеста цӀа ерзалур йолуш ю я гӀаьскхи летар бу аьлла хета хьуна? Дудаевс ма-аллара, цу Крымехь прольётся кровь. Окей, хьахетарехь тахана цига чу а бахана, и полностью хьалаца аьтту болчух тера бац цара. Ну, цигара мел волу церан цига Ӏаш болу и гӀаскхи буй, массо а уьдуш бу, окхара и тӀай дуй, цига дина мост дуй. И полностью боху хӀунда ца до аьлла хаьттича, суна хезара цара дуьйцуш, цига вала дӀабахийта цара некъ хилийта, бовдийта, бовдийта, массо а арабевлла, бовда, бовда гӀерташ бу уьш цигара, массо а дӀа арабевлла, бензин, кхидер, продукташ, массо а мах хьалаболуш хилча, церан положение гал йоцуш цигара дӀаюьдуш ма бу уьш. Цигахь ерш шайн территори хьаяккха дагахь къамел ду окхара дерг. ЦӀа ларчун цига чу а даха, эскар чу а даха, вукху меттигахь беш болу тӀом бо меттиг юй, цигара ослабить дан лууш бац уьш. Цигара ракеташ, вуйш, дронаш, кхера чу ечарна, далош дан царна дан а деш, цигара лахка гӀерташ бу уьш. Цигара дӀа. Ткъа цигахь чуьра оцу, вуйш, Крымехь. Цигара церан цига партизанский движение олу, и саннара хьала айа дагахь бу уьш. Иза хезира суна церан цхьаммо дуьйцуш. Цигара дуй, Украинехь. Украинцаш буй цига. Балехь татараш, балехь вуьйш буй цига, айбина царна дуьхьал бовла, иштта аьтту бан, иза дан мега кхара. Шаьш Хьалла фронт юй церан лаьтташ верг, север, восток цигара эскар ара а даьхна, дӀа а даьккхина, цигахула чу бахийта аьтту болчух тера бац кхеран Украине. Иштта ду, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца вай Нохчийчуьра дӀаоьхуьйтуш нах бу тӀаккха, цхьацца хаьттича, цӀахь муха ду, хьал муха ду аьлча, ахчанаш дукха догӀу цара, хӀинца хьалха 500 тысяч доккху, 500 эзар сом доккху цара. Отсрочка йийриг. Хьо дӀавазур, юха цул тӀаьхьа жима хан йолийти, тӀаккха бахьана хьовзадой, шайн ца тоьуш верг юкъе тухий дӀавохуьйтура цара. И, ну, сразу ца вохуьйтура, жима хан йолийти, кхаа баттахь, эха шарахь, цхьана вневедомственный, цхьа внутренний, бохуш, цхьа вайса. Иштта и нах дӀабохуьйтура. ХӀинца мехаш хьалдаьхна боху, хӀинца чӀогӀа дукха ахчанаш догӀу боху. Буьззина хьерабевлла бу боху военкомаший, приёмный, медицинский комиссий. Ша болу иштта нах хьийза беш цаьргара ахчанаш догӀу. Нах цхьаъ чӀогӀа къе бу, чӀогӀа кхерийна бу, вуьш чӀогӀа буьззина хьерабевлла, ша дуьне цкъа дӀа а кхачалур дац бохуш, иштта бехаш бу. ТӀаккха оцу хьолан хӀун дан деза теша, Аят, оцу нахана муха гӀо дийр дара теша, вай арахь Ӏаш долу вайга хӀун далур дара теша, аьлла, хӀун аьлла хета хьуна, Аят? Но вайн цунах далур дара хӀун дуй, вай цунах долуш дара дӀа аьлча бахьана ду. Ахча а, бохча а долуш, шен аьтту а болуш, далехь миллион, 2 миллион дан йиш йолуш, дала йиш йолуш барш буй. И шен цара чухьохур бу, пушечное мясо дӀабохуьйтур бу цига. А вуьйш цӀа Ӏийр бу. ХӀун а дина цӀа Ӏен гӀертар бу. Амма цара хӀун а дойхь, цига бахча, цига лелча, цига царна хьалха а ца лелаш, цига бала а ца гӀерташ, чу а ца гӀерташ, оцу украинца хьан юкъа а девлла, тхо шугахь ду аьлча, хьан бовлахьа, да, оцу украинца юха царна дуьхьал латар, и ду-кх вайн коьрта оьшуш дерг. И ду-кх соьга хаьттича. Цигахьа вай мостагӀа ма бу уьш. ТӀаккха цхьа а ду цигахь, и со кхета цунах долу. Цигахь цӀахь вар, гергара вар, кхин вар, вожа вар, иштта лаца а лоцуш, царна ницкъ бан ма гӀерташ. Аша иза дина, ма дина, иза ма до цара, да. Иштта хӀуманаш дуйла гуш ду вайна, да. Иза вайна иштта тӀекхаьчча бала бу-кх вай, вай луур дан, вай тахана вай пачхьалкхаш Ӏеш цига човр ма дацара, лелор ма дацара вай, дарий? Дац. Вай хӀуманца бартахь долуш кхечу паччахь Ӏеш хилча, вайна чу ца баьхча, вай дуьхьал летар дара, а цига даха а дахана, цигахь кхечанхьа вай лела гӀуллакх ма дац, Сири кхечанхьа вай гӀуллакх ма дац лела. Иштта ма ду де. А вайна оцо хӀун гойту аьлча, вай дуьнен долу низамца вай кхоьллина пачхьалкх ю, иза Дала вайна хьаделла совгӀат ду, оцу хӀуманна тӀера вай дӀа а ца догӀуш, оцунна дуьхьал болх беш болу. Иштта къайлах, къуьйлах, кхабар а дуьйцуш, шаьш кхидӀа ду аьлла, къамелаш а деш, на самом деле дуьхьал болх беш болу нах буй, иштта совцо беза вай, совца ала деза, аша лелош дара нийса дац ала деза, кху арахь цаьрга хӀума а дац, дийцар дерг дӀаалар мешиг. Яра иштта ду шуна, иштта ду аьлла. А латтош дара нийса дац. Нийса хьалча окхар съездаш йо, окхар вуьйш йо, кхидӀа до, хер, массо а мана иза леладо, ожа леладо, гоьтта чӀогӀа аьтту а бу, кхетий хьо. Церан ахчанаш а ду лела. Массо а ма. Вай общий хӀуманна дуьхьал дац, вайн дуьхьал хуьлу долуш хӀума и ду. Окхар лелош дерш. А и лелош барш милаш бу, вайн гуш ду. Оха, хӀун езар, оха чу а хиъна, хӀун езар, блогерш балахь, кхибарш балахь, цхьаццал шайна тӀедоцу къамелаш а деш, оьхьаза къамелаш а деш Ӏаш бу. Цхьацца партеш ю шаьш, движенеш ю шаьш, общественная организация, къамел дӀадича, гоьтта цхьаъ вайн догӀу доцу къамел ду, оьхьаза къамел дан а гӀерташ, гӀазкхи ма-аллара, ца дӀаала а ца ло со, иштта хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш бу. Ткъа цаьрца къамел дойла ма, цара иза хӀунда дуьйцу аьлча, шаьш хьагучу ца бахийта гӀерташ. Шайн хаттар ца дайта гӀерташ. Бух хьагайта аьлла, шайга дӀааьлча, иза ала ца гӀерташ. И хӀуманаш леладо цара. Любой из них вуй, хьоьца яра леладо аша, харц до аьлла, шайга дӀа ца алий. Оцу дӀааьлча, оцу къовсам бале а дӀаволуш хилча, нахана гур ма ду деррига окхара лелош дара. Цундела оьхьаза къамелаш а еш, чу а кхийсалуш, цхьа хӀуманаш йийца. Иштта ма ду, Аслан. Аят, хӀинца и ситуация ю-кх кхузахь. ХӀинца дукхачу нахана юкъахь общаться ду ас, вайна юкъахь бу цхьа радикальный дӀадуьйцуш берш ца хезча, цхьа радикальный цхьа дӀадуьйцуш берг, я церан хьекъал ца кхаьчча, я шайн цхьа зомбированный уьш балахь а. Но суна, бакъдерг аьлча, уьш дукха ца гина иштта нах. Вай 95%, 95%, 96% бусалба ду вай шадерш а. ТӀаккха бусалба хилар иза ду дуьйцуш дерг массара а. ТӀаккха вайна кхара юьйцуш йолу оха Западо, оха дуьнено, и харцо, иза а нахана гуш ю, къоргий геополитика ца йовза, хӀумаш ца гахь, лицемерий, аьшпаша, явно вайга юьйцуш йолу харцо нахана гуш ю. ТӀаккха, но вай цхьа упорно, хӀинца Ельцине выбораш яра 96-й годехь. Цу хенахь и демократический, и Ельцин ву бохуш демократический ма вацара, ву бохуш волу и Ельцина харж къоман поддержка еш, Нохчийчохь тӀом болийнера, цара поддержка еш бацара. ТӀаккха цара хӀун дира? Зюганов бохуш волу коммунист хьалха а ваьккхина, оха Западана оцу коммунистаца кхера а беш, коммунисташца кхера а беш, оха Западо хӀинца и Ельцин ца харжахь, и коммунисташ хоржур бу, тӀаккха вообще хьал хилла Советский Союз юхайогӀур ю бохуш, и кхерамаш туьйсуш, оха Западо гӀо а деш, Ельцин президент велара, хотя выиграть динарг кхаж, толам баьккхинарг кхаж тосучу хенахь Зюганов вара, Зюганов Ӏад Ӏийра, иштта Ельцине дисира дарж. Цунах тера хета суна хӀинца вай, хӀорш коммунисташ бу, красныйнаш, хӀорш зелёный коммунисташ бу аьлла, оха Западан иштта тесна кхерам бу, тӀаьхьара 30 шарахь и кхерам бу кхара буьйцуш берг, гӀаскхашца, ну, доттагӀий берш, уьш и дуьйцуш бу. ТӀаккха хӀинца вайна юкъахь а ду, уьш дукха а бац, и цхьа радикальный дӀадуьйцуш берш ца кхеташ болу нах. Амма шаверг а бусалба ву вай. ТӀаккха шаверг а радикальный ву вац, ма ца гой тӀехьаьжча, мажа а хилча, дӀадеш мекъаш хилча, тӀаккха дош масаза уже цхьа чу йиллина программа санна, цхьа деха салам луш, цхьа хӀумаш дуьйцу цхьаццаболчара. Шаьш хӀун дуьйцу ца кхеташ а даже. ТӀаккха хӀинца и цунах, Аят, хӀун дан деза нохчийн къомо, хӀинца и хӀара хӀума керчаш ду, шо даьлча, ши шо даьлча, керчар ду хӀара, уже керчаш ду, гуш ду хӀара. ТӀаккха вай мобилизоваться дан а деза, вовшахкхета а деза, амма и хӀума ду вайна юкъадуьйлуш. ХӀинца цхьана агӀо демократ Закаев ву, вукху агӀо цхьа радикальный ваххабисташ бу, радикальный исламисташ бу. Иштта ду представление. Хотя я Закаев, я радикальный исламисташ цхьа 2% йоцург Закаеван оццул а вац, и ваххабисташ цхьа 2% йоцург поддерживать веш сага вац. ТӀаккха муха действовать, муха политика лело еза, и вай простойчу наха, тхо, оха, муха хӀун дан деза вай? Ну, оцунах дара, вай дукха дийцина ду. Иза гуш ду, ас вай къамел деш элира цунаха, вахара вай цхьа проблема йолуш санна, вай бусулба динца, вай нохчийн бусулба динца проблема йолуш санна къамелаш ду. Йоцу проблема хьалаэца. Вайх волу цхьа стаг вуй, цхьа а стаг, любой а хьалаца аьлла, хьо бусулба вац, аьлча, хьо бусулба вац аьлча, хьо лата уттур ву, дуьхьал ван вуй. Да, дукхес, да. А хӀокхара дуьйцуш дара хӀун ду? Вай Ӏарбода бан гӀерташ бу аша. Церан кучамаш тӀе йохьа лела гӀерташ бу. Зударий массо дӀакъевлла лелийта гӀерташ бу. Важа дан гӀерташ бу. ХӀокхара дуьйцуш дара хӀун ду де? Цига дӀа а бахана, Ӏарбой болчохь Ӏе беза шайна лаьа, цхьа Ӏарбой хила. Вай дайша хилча а вара Ӏе а даха а деза. Вай дай, наной, вай де, наной, вай де, наной, вайн массо а ха хууш, гуш ма бу вай муха лела. ХӀинца охара полностью Ӏарбой а бина, вай дӀаотта а дина, церан амарш а оттина, цара дӀатар а дина, цига вай охара дуьйцуш ду, цига вай балехь зудабераш, кхиберш царна дӀа а луш, цара лелабан чу оттина, лелабан. Кхетий хьо? И хӀумаш а йолуш. И санна долу хӀума лело мегар ду аьлла, цу тӀехь и амал еш. Я шайна пайда бу аьлла лелаш бу аша цигара Ӏабер, кхин дешар, кхин важа цигара дешар хьа а деана, ара иштта ду, вуьшта ду алар, цунах гӀуллакх хир дац, вай дош хӀума цунах вай гӀуллакх мацах айдина дара, иштта, иштта ду аьлла, бусалба динца аса аьлла. ТӀаккха дагадогӀу суна оцу вай президент Дудаевс аьлла. ХӀара иштта, иштта и дунца пачхьалкх кхолла еза важа аьлла. Цо элира, хьовсуш, накъост аьлла. И дуьненца, динца долу хӀума дуй, вай лелийна ду, хьан деана а ду. Амма хӀинца аш дуьйцуш агӀор цӀенна иштта иза дан деза, важа дан деза аьлла долу хӀума хилча, любой вайх волу сага лачкъош, ядош, окху империца цара Ӏама а вина ву, а суна ца лаьа, массеран куьг-корта боцуш болу нах президент хила массара. Хьармалла, хӀора второй сахьданца аьлла ма вац. Шен зама йогӀург ю, сразу дан дезаш дац, гур ду вай цунах харц дар, хӀун дар дан. А яша хьаькхна дерриг хьан чу а деана, вайн коча тасхьаьча, боху лелош дар. Хьала, тӀаккха аса хӀунда тосу аьлча, хьала вай мостагӀчун пайдахь хилийта. Вайна и цӀе кхоллийта. Цу тӀе догӀу ас. ТӀаккха цхьана агӀора, иша бусурба хӀума ду аьлла, цунна ала хӀума йиш йоцуш ду вай. Вукху агӀора, вай соцу иза важа аьлча, вукхара, дерриг дуьненан хьалха, кхечу агӀор кхаьрда дийцича, кхузахь хӀун дера ца хууш, мы в капкане санна хӀума ду. Цундела вайна и кхетам бан а ца еза окхара, кхара дийца езаш дац, шаьш балехь ваххабисташ хила, шаьш ца ваххабисташ хила, вайн халкъан коча а ца оьхуш, и шайн хӀума дӀа а гӀой, Ӏарбойн махкахь хьекхарш соьга хаьттича. Ӏарбойн махкахь Ӏо аьлла, кхуза хьа а баьхкина, кхуза лелаш ма бу уьш. ХӀинца ахьа ма-аллара, юха демократаш хила. ТӀаккха хӀинца, тӀаккха кхидара хила, важа лелаш ма бу уьш. Вайна бовш ма бу уьш массо а. ДӀадовла ма леладе иза аьлча, о, динца иштта ду, вошта ду аьлла. Суна хьехар дан боху аша динца уьш. Ерш санна доьзал а кегий бара шайн, цара а кегий бара шайн, и къамелаш дан боху суна. Ах, вай, хьалхал нах вай, иш динца дика бацара, иш кхеташ бацара, и къамелаш до. Еш, мичара бевлла бу иш, мичара, с луны свалились, что и санна долу къамел дан. Шайн дайша, кхечарна. И санна долу къамел деш хуьлу, иш дан а ца деш, окхара латтош долу хӀуманаш дуй. Вай окха долчу хьолица хьаьжжина, вай пачхьалкхаца, оцу динца, низамца долчу агӀор вай дӀадаха дезаш хӀума дара. Коьрта Ӏалашо ю, вай пачхьалкх паргӀатъяккхар ду, вай халкъо тӀеэцна долу низам дуй, закон, конституци, цунца дахар ду, а хан жама яьллачул тӀаьхьа халкъана шена гур ду, хӀун дан деза, муха дан деза. 50, 100 лет там пройдёт, шайна гур ду, хетий халкъана. Но коьртаниг хӀун ду, шайн махкан дай хила деза вай. И дай хилийта, и бакъо яьккхина ю. Вайн Дала делла совгӀат ду цу хенахь, и Совет Союз тӀера дӀа а эцна, дӀа а яхийтина. Цунах вай дина а ду, чекхдаьлла а ду. Иштта хӀума ду-кх аса. Баркалла нийса боху ахьа, Дела реза хуьлда. Вежарий, шайн хаттарш далахь. Аят, хӀинца оцу Иране ситуаци яц, оцу вай Кавказан чӀогӀа хьакхалур йолуш ю. Иза чӀогӀа юьтуш яц-кх цаьрга, цхьа нах бу-кх иза, и тӀом бан лууш, и кечбелла. Ну, иза Израиль ю, Нетаньяху, иза Трамп ву, Трампе юкъахь республиканцаш бу, оцу тӀехь и тӀом бан лууш бу-кх уьш, дац. И Иран угроза ю шайна, къаре еза и бохуш. Цара и муха къарйийр ю? Царна шайна хир ду иза. ТӀаккха и хӀума доладеллачу хенахь, цигара вайнаш, уьш дагахь боху суна, вайнах уже тӀаман кечъеш. ТӀаман кечъеш, дӀаоьхуьйтуш Украинан чу кхуьйсуш уже дуккха обкатка а йина, уже дуккха цу тӀам юкъа, дуккха нах ма буй вай бохуш. ТӀаккха оцу сторону Ирана, цига а, иштта чухохкур буй теша аьлла, юха а сан и кхерам долу хӀума дуьйцу-кх аса, дагахь дерг ду, Аят. Возможно такое? Ну, как сказать тебе? Эсер лаьтташ ма ду, церан юкъе долу хӀума ду, и хӀума вай дийца хӀоьттича, царна юкъе, юкъаметтиг царна оттае, иза лелой, вай гӀо а до, вай цхьа а агӀор, дерриг дуьненна а нийсалур долуш, царна юкъера тӀом буй, царна юкъе латташ бара. Цхьаъш ма буй уьш, семиты все, и Ӏарбой, и они. А вай цу юкъе да, вайн дуьйцуш хӀума дац, шаьш къасто деза тӀаккха, кхузара яр юй, йоккхий пачхьалкхаш юй, которые члены Совета Безопасности, церан декхар да иза, тӀаккха цара къуьйсуш дара хӀун ду аьлча, постоянно цига къуьйсуш дара, рицкъ ду-кх цара къуьйсуш дара, рицкъ ду-кх цара. Рицкъ къуьйсуш бу уьш, тӀаккха юха Израиль ша демократический пачхьалкх ю олу, хьагича цара демократический елахь, цара чӀогӀа къизалла латтайо цхьана агӀор. Шайца хьалаттош къизалла ю олуш, хетий? ТӀаккха цара латтош хилча, цара и къизалла латтош, ваьш ечу нах цара буьйш, нахах къахета, цара лела ца дича дика хир дара, вайна а пайда хир дара иза. ХӀун а дича, цига уьш совцо беза аьлча, и Нетаньяху дуьхьал ваьлла. Аха, Трамп аьлла, дан а ца деш, дуьхьал ваьлла лаьтташ ма вуй цунна. Ду? ТӀаккха Нетаньяхе ницкъ бац, оцу Трампо накъост ца до, ницкъ бац цунна. И Иран цо паргӀат юьтурехьа, Нетаньяху цига, то есть Иран царна тӀелетар йолуш яра, тӀаккха цигара массо а дӀасабовдур бара. ТӀаккха и иштта дӀаса ца бовзийта, иза уже иштта хӀума ду-кх цара латтош дерг деррига. Я шайла хьекъал долуш, шайла майрах, шайла рицкъ долуш, шайла кхеташ долуш, деррига массо а шайна дика ду аьлла, Ӏаш ма бу Израиль барш, цхьацца барш. А на самом деле, хӀара ша а хилча, кхин барш хила йиш ма ю, иштта. ХӀинца гур ду-кх вайн цара хӀун до цара. Аьлча а вара, цигахь и меттиг ю, ас элира хьалха. ХӀинца цига цхьа буча эккхийта гӀерташ бу уьш, цхьа тӀом эккхийтина. Ерриг и цига мел долу и хӀаллакдан, и цара тӀом эккхийта, ваьш гӀалеттахь, дукха адам хӀаллакдерг ма ду цара, дуй? Иза, тӀаккха цигара иза хӀаллакдеш кхидӀа хилча, цигара и хьадогӀуш долу нефть кхидӀа, и массо а шайн куьйга кӀел дахийта гӀерташ бу Америке барш. ТӀаккха хӀара ша бу цу гӀуллакхана, давай, давай, аьлла тӀетеӀаш, со хьалхатотту хьуна, давай, давай, аьлла тӀетеӀаш. Я Нетаньяху волчохь тера ду. А цара дуьйцуш дара дуй къийсарш там, маьждигаш дӀадаьхна, синагогаш дӀаяьхна, хьалха дуьйна цара къийсаш ду хӀума дуй. Иза цхьа мирно машар болуш цхьа низам даьккхина цара Ӏеш елехь, Ӏер бара уьш, Ӏаш бац уьш. Цу вай хӀумана, вай цунах иштта хӀун ду, муха ду аьлла, вай кхета дезаш ду, цунна тӀаьхьакхета дезаш ду вай. Амма цига чу а дахана, цига волу царна юкъа лела цӀа латточур ма я гӀуллакх дац цигахь, ала гӀерта со. Вайн гӀуллакх дац цигахь. Нийса ду. Ӏаяд, и тӀом болабелла, хӀинца истори хьаьжча, хӀинца вайн тахана йовзуш йолу истори хьаьжча, 4300 шо хьалха ши гӀала летта цу Месопотамия, и Тигр, Евфрат шина хин юкъахь йолуш йолу и шумераш баьхна болу меттехьа, Уммай, Лагаши бохуш йолу, ши и Нух-пайхамаре тӀаьхьенах болу правительш бу, уьш вовшах летта. Уьш вовшах леттачу хенахь, цигахь Ӏаш семит ву, ассирийцаш бу, хӀинца цунах тӀаьхьаберш. Саргон Великий олуш цхьа накъост хилла, цу хенахь Великий ца хилла, Саргон ца хилла, чу хӀоьттина цхьанний вино дувцуш, ЧӀагӀ. Цхьа чӀагӀ, да, да, и хилла кхин. ТӀаккха оцу Саргоно хьаяьккхина хӀорш вовшах летта, цул тӀаьхьа, представь де, адамийн дахарш дац, цигахь яздина ду, цу хенахь 300, 500, жим-жим охьайолуш хан охьаяьлла, вовшан цара цӀий а Ӏанийна, нах байинчул тӀаьхьа, простой нехан санна цӀий дӀахӀоьттина церан срок жизни. 60, 70, 40 лет, кхин ца хуьлуш дац, цу хенахь вообще медицина ца хилла, иштта и хӀума хилла. ТӀаккха оцу Карл вора, Саргон Великий, иза ассириец ву, хӀинца болу ассирийцех цара шай ву боху иза. Цо и хьаяьккхинчул тӀаьхьа, и территори хьаяьккхина, охьахиъначул тӀаьхьа, цига цул тӀаьхьа дукха хан цара 25 шо бен ца даьлла, и Саргон править веш, то есть семит ву иза, ассирийцаш, арамейцаш, еврейш, арабаш, уьш шаберш семиташ бу. Персаш баьхкина цига, Ирана язычники. Цара хьаяьккхина иза цу Саргонигара иза. Эккхийна Саргон цигара. Ну, иштта цхьа тӀом болабелла. Юха цул тӀаьхьа 1800 шо даьлла цул тӀаьхьа. 1800 шо. 2500 шо хьалха Урарту бохуш йолу пачхьалкх юхуш хенахь, цигахь иза истори нисло. ХӀора нах бу леташ, и Урарту хьаькамаший, тӀаккха цигахь бехаш болу и тюркоязычный бац уьш цу хенахь, цул тӀаьхьа хилла царех тюркаш. Оцу ассирийцех. Юха и шиъ и гӀелло я, эша и шиъ и, оцу ассирийцаша хӀара Урарту эшайо, ну ша ассирийцаша чӀогӀа гӀелбелла хуьлу, кӀелбисина дац, дукха тӀемаш бой, 200 шарахь, 300 шарахь бина цара вовшенца тӀом. ТӀаккха юха персаш юха а, через 1800 лет юха а и ираноязычный нах а боху, и шайга хьа а йоккху цара, цигахь шайн Кир Великий олуш волу и цивилизаци а хуьлу дӀабоьлхуш. ТӀаккха и тӀом а, хӀинца оцу цара беш болу персашна юкъахь, оцу семиташна юкъахь хуьлу-кх иза. Царна юкъахь хуьлуш болу и тӀом, дукха истори йолуш тӀом бу аьлла гӀерта со иза, дац. Иза цкъа дӀабер а буй теша олла, иштта оццул шерашкахь уьш вовшашца гамо йолуш бу. ТӀаккха, в любом случае, оцу Ближний Востокехь цигахь я Израиль, я Иран. Иштта лаьттар ду иза тӀаккха. Я Ирано и шаьлла арабский мир шена подчинить йийр ю, шен мечтать деш ма буй, шииташ, суннитский мир подчинить я. Я Израиль при помощи Америки и Англии, цара дийр ду иза, хӀун аьлла хета? Деха бех ма ду. Иза ахьа дийцарехьа, ас ма-аллара, цу тӀе догӀу ас. Цу юкъе вайн гӀерта гӀуллакх дац. Алгар ма-аллара, шайн аьтту балехь кра тоха, шайн аьтту бацахь. Яцахь. Ца тоха. Яцахь. Иза дом ду. Цу юкъе вайн къасталур долуш хӀуманаш дац иша, хьуна, суна я чол дика, и массо а ма ха хууш, бууш, а цара дӀа ма аьллинехь, а цара йоккха истори юьйцу, цкъа а юьйцу аса, я смотрю, хьо цунна тӀаьхьа а ваьлла, иза ладугӀуш, и дешаш, хьожуш ву хьо. ЧӀогӀа интересно ма а ду иза дан, чӀогӀа хьажа. Амма хӀетта дуьйна хьадогӀуш ду, хьадогӀуш. Цу юкъе вай къом ма ду, кхетий цара дуьйцуш дара. Урар, кхидар, вождар. Вай къом ду, вай истори ю, вай милаш ду, хӀун ду, муха ду, полностью хаа ца хууш, вай ма ша-шайн истори юьйцуш хенахь, вай дӀа ара дӀа а туьйсуш, юкъе дӀа а догӀуш, ма лелина цара ямаш. Иза вай историкаш кегий жима нах буй, кегий нах, историк кхечара, и хӀума хьалаайдеш дика дара. ХӀинца вай историкаш дуьйцуш олуш ду иза, вайн бакъ бу хӀинца цхьацца барш, оцу хӀуманна тӀаьхьакхуьйсуш, вайна долуш хӀума хьа а дуьйцуш, Ӏа а долуш бу вай. И кхин а Дала мукъалахь кхин а хӀур бу. Хьо дуьнен чу массо библиотекаш кхечарахь, массарна чу бахана хьаьжна кхечарахь лела хӀума ду-кх. Иштта хӀума ду аьлла хета суна цунах дара, Аслан. Вай цигахь, иза цигара долу хӀума ду, хьан юьйцуш йолу территориш ю, Месопотами, Евфрат, Египет, и дерриге Сирия, чӀогӀа йоккха истори йолуш меттиг ма ю, цигара хьадогӀу дерриге дуьне долу халкъ цигара, оцу меттера хьа а даьлла, иштта хьадеана ма ду, дерриге дуьнен тӀехь иштта дӀасадаьржина ду, иштта дӀаюхуш, дӀаюхуш. Цигара олу бевлла Америке кхаьчча, цигара бевлла Европе кхаьчча, цигара олу бевлла вукхунах, иштта дӀасабекъабелла ма бу я нах массо а. Ну, Кавказе ду. Да. Кавказ. Да, да. Баркалла, Дела сура Ӏаят. Вежарий, йижарий, шу дуй хаттарш кхин цхьаьна, хаттарш далахь язде, дац а Ӏаят. ДӀаерзае вай шимма тӀаккха. Давай, давай. Дела сура Ӏаят. Массарна хуьлда Дела. Баркалла, Дела хуьлда ладоьгӀучарна. Амин, амин. Шу массарна Дела хуьлда, Ӏадика йойла. ДӀайой, Ӏаят. Давай.